Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Syahru Ramadan, searan bulan Ramadan niki, syahrur rahmah wal maghfirah, bulan rahmat dan bulan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman lam yastaghfir fi hazih syahr, sai-sai ndeq teampuni leq bulan ini, fahuwa maghbunun, ie aran rugi dengan irup leq dunie niki, jamaah. Sai-sai ndeq teampuni leq bulan Ramadan niki, itulah orang yang rugi, jamaah. Ndeqm lalo ngaji leq bulan Ramadan, rugi. Ndeqm terawih leq bulan Ramadan, rugi. Ndeq mauq besedekah leq bulan Ramadan, rugi. Ndeq mauq bace Al-Qur'an leq bulan Ramadan, dihitung rugi oleh Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ibu sudah ketawa dengar suara tiang niki nggih. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, sendinman tiang mulai ngaji, tiang persilahkan kepada kita semua untuk hadir di masjid niki dengan menghadirkan hati kita. Ndeq baik awak hadir, namun hati kita tidak hadir di majelis. Sehingga mangkin sila kita awali pengajian ini dengan ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Si kedue, ya tebareng-bareng doean dengan toaqte masing-masing, base bodak inaq amaqte masing-masing, dengan iringan doa, mudah-mudahan saq bedoe dengan toaq masih irup, kadin saq teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq bedoe dengan toaq sampun ninggal dunie, kadin saq tejarian kuburne raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Bareng-bareng jamaah. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, bulan mulia, hari mulia. Mari kita isi dengan doa. Di siang ini kita sama-sama berdoa Di sore ini kita sama-sama berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita yang hadir pada hari ini, pertama, teicanin bahagia irup dunia dan akhirat. Amin. Si kedua, teicanin kekuatan zahir batin, kesehatan zahir batin untuk melaksanakan ibadah puasa. Amin. Sehingga kita bertemu dengan 1 Syawal atau Hari Raya Idul Fitri. Mudah-mudahan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan rezeki lueq luas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta kapan pun kita meninggal dunia, tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisirril Fatihah. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, mari kita buka hati kita, mari kita buka iman kita, mari kita buka keikhlasan kita, takwa kita kepada Allah sore ini dengan kita sama-sama mengucapkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'ala syahru Ramadan syahrul maghfirah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang kita sama-sama hormati Kakanda tiang Haji Mahlan selaku Kepala Dinas Dispora Kabupaten Lombok Tengah. Yang tiang hormati Dinda Kepala Desa yang hadir pada hari ini. Yang tiang hormati dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak kadus, bapak-bapak RT, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu sehat? Ibu sehat? Bapak sehat? Alhamdulillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mungkin ibu-ibu heran mendengar suara tiang yang begitu hancur hari ini. Karena dari tanggal 2 tiang sudah mengisi minimal 4 atau 5 hari, lima kali majelis taklim. Kali ini baru ngisi di dua tempat, terakhir nanti malam niki petangge di Borok jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu semua adalah keberkahan daripada bulan Ramadan. Itu semua adalah keberkahan daripada bulan Ramadan. Ande ndeq araq bulan Ramadan, ndeq mungkin yaq ngumpul eleq masjid niki. Ande yaq liwat, karim yaq liwat nyongkolan doang. Ande yaq liwat, karim yaq liwat lalu bekedek doang jamaah. Namun berkat bulan Ramadan, Allah memberikan niat, Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk datang kepada Allah melalui dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengamalkan, menuntut ilmu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik. Mudah-mudahan hadis ini menjadi renungan bagi kita semua untuk tidak menyia-nyiakan bulan Ramadan. Karena anu lueq laloq dengan leq dunie niki, melet bedait kance bulan Ramadan, tepedait kance bulan Ramadan, mun lupaqan bulan Ramadan. Lueq laloq dengan irup leq dunie niki, melet laloq bedait kance bulan Ramadan, demen wah bedait kance bulan Ramadan, den mele muliean bulan Ramadan jamaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Syahru Ramadan," searan bulan Ramadan niki, "syahrur rahmah wal maghfirah." Bulan rahmat dan bulan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman lam yastaghfir fi hazihi syahr, sai-sai ndeq teampuni leq bulan ini, fahuwa maghbunun, ie aran rugi dengan irup leq dunie niki, jamaah. Sai-sai ndeq teampuni leq bulan Ramadan niki, itulah orang yang rugi, jamaah. Ndeqm lalo ngaji leq bulan Ramadan, rugi. Ndeqm terawih leq bulan Ramadan, rugi. Ndeq mauq besedekah leq bulan Ramadan, rugi. Ndeq mauq bace Al-Qur'an leq bulan Ramadan, dihitung rugi oleh Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe yaq tentan kadin saq tiang pelinggih senamian tidak dihitung rugi di bulan Ramadan? Yang pertama, Ibu hargai bulan Ramadan. Berpikirlah hari ini bahwa pada saatnya kita semua akan meninggal dunia. Karena dalam hidup ini belum ada cerita ada seorang kepala dinas yang tidak meninggal dunia. Belum ada cerita seorang kepala desa tidak meninggal dunia. Belum ada cerita seorang kadus tidak meninggal dunia. Belum ada cerita seorang yang kaya raya tidak meninggal dunia, jamaah. Semua kita akan meninggal dunia. Sehingga kesempatan bertemu dengan bulan Ramadan itu adalah nikmat yang paling besar pada diri kita. Kesempatan bertemu dengan bulan Ramadan adalah kenikmatan yang paling besar pada diri kita, jamaah. Dari itu, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah mempertemukan kita dengan bulan Ramadan dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana cara kita memuliakan bulan Ramadan? Rasulullah mengajarkan kepada kita ada beberapa amalan yang harus kita amalkan di bulan Ramadan ini. Yang pertama, di bulan Ramadan ini jangan lupa menuntut ilmu. Di bulan Ramadan ini jangan lupa hadir di majelis taklim. Karena banyak orang di bulan Ramadan ini, daripada dia hadir di majelis taklim, lebih enak dia jalan-jalan, jamaah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, "Man hadara fi majlisil ilmi fi Ramadan," sai-sai hadir leq majelis ilmu leq bulan Ramadan, perut sehat, sila hadir. Perut masih tao lampaq, sila hadir. Perut masih tao bertenaga, sila hadir, jamaah. Napi yaq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kataballahu lahu, yang tecatet siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bikulli kadamin, setiap langkah pelungguh senamian adalah sanatu ibadatin, 1 tahun ibadah. Alhamdulillah. Nah, niki silaq jamaah. Subhanallah, belum tentu umur kita berumur 70 tahun dipakai semuanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling kalau umur 70 tahun, ibadah kita hanya 5 tahun. Kali sekali niki jamaah, umur kita 70 tahun, paling yang kita pakai hanya 5 tahun untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, 24 jam itu kita pakai ibadah hanya 25 menit saja, jamaah. Maknanya, kalau kita hidup 70 tahun, araq 5 tahun mut kadu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari itu, di bulan Ramadan ini, kita hitung terus, kita kerjakan terus menuntut ilmu, karena satu langkah itu dihitung 1 tahun ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq enggaq niaq tunas leq jamaah, dendeq berekengan kance neneq. Karena nu lueq laloq dengan irup leq dunie niki berekengan kance neneq, jamaah. Waq lalo ngaji, wah mauq 100 langkah, 100 taun ndeq ke ibadah. Yaq kembe yaq sembahyang, wah mauq ibadah 100 taun, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Katuan tiang, katuan Mahlan yang tiang hormati. Ibadah tidak boleh diingat. Ibadah tidak boleh dihitung, jamaah. Kembeqin. Orang-orang yang rugi dalam hidup ini adalah dengan saq girang rekeng mauq dalem ibadah. Semeni mauq, semeni mauq, semeni mauq, Namun demen wah rekeng semeni mauq, dia hilang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kembe ampoq miaq dateng ngaji bilang jelo. Ie kembe ampoq miaq dateng ngaji bilang jelo, jamaah. Rasulullah menjelaskan kepada kita, "Fa innaka la tadri." Seni naraq dengan yaq taoq, jamaah, di dalam hidup niki, jamaah, uqbilat am ruddat, ibadah samut gaweq, ngaji samut gaweq jelo ni teterima atau tolak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lemaq aru dateng ngaji, lemaq aru dateng ngaji, elat dateng ngaji, terus dateng ngaji sampai dengan hari terakhir, yaitu tanggal 29 bulan Ramadan. Insya Allah. Nah, inilah salah satu kelebihan kita mengaji di bulan Ramadan. Yang kedua, waman dawama alal jamaah. Sai-sai tetep berjamaah leq bulan Ramadan. Kadang-kadang ite bedait kance bulan Ramadan, goyot yaq sembahyang berjamaah. Sembahyang subuh doang, iniq gaweq ni jam 7. Sembahyang asar doang, iniq gaweq 5.30, jamaah. Sembahyang zohor doang, iniq gaweq wah 2.30, jamaah. Ape gaweq? Lalu merampek. Ape gaweq? Pinaq jaje kance meriap. Leq kelemaq elen ulaq daripada tepung ni lupaq sembahyang. Kembeqen yaq pinaq kolak juluq ampoq sembahyang. Nah, nikilah pelinggih senamian hari ini selalu berjamaah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi yaq mauq sembahyang berjamaah di bulan Ramadan? Wa man dawama alal jamaah fi Ramadan. Sai-sai tetep berjamaah leq bulan Ramadan, a'tahullahu ta'ala, yang teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, madinatin tamla'u min nikmatillah, selalu diberikan hatinya itu adalah sejuk nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai berjamaah leq bulan Ramadan, insya Allah ndeqn yaq tebeng susah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawek dalam pertemuan kali ini, saya akan memberikan tema bagaimana memakmurkan masjid melalui berjamaah dan tadarusan Al-Quran. Kali sekali jamaah, tema yang dipersembahkan oleh panitia adalah bagaimana menghidupi masjid, memakmurkan masjid dengan berjamaah dan tadarusan Al-Quran di bulan Ramadan ini, jamaah. Sebelum kita lanjut, mari kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareng-bareng, jamaah. Astaghfir Rabbal bara. Astaghfirullah minal. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal khataya. Ibu, Ibu, alhamdulillah. Basen ulama, coba inget-inget mangkin niki, tiang akan ngaji slow hari ini. Basen ulama, napi basen ulama, jamaah? Husnul mukmin salasatun. Senjaten dengan beriman niki araq telu. Inget-inget niki, senjaten pelungguh senamian araq telu untuk bahagia irup leq dunie, irup leq akhirat. Yang pertama, al-masjidu, masjid. Yang kedua, jamaah, zikrullah, zikir kepada Allah. Saq ketelu, tilawatil Quran, yaitu membaca Al-Quran. Lueq dengan tetebeng senjate siq Neneq, ndeq uah kanduan senjate niki, jamaah. Araq masjid, lueq dengan ndeq uah icaq masjid kengoneq nirup, jamaah. Anu lueq laloq dengan irup leq dunie niki, enggaq entaon taek leq masjid, jelo Jumat, hari raya Idul Fitri, sama hari raya Idul Adha. Muberembe ya tecitanin bahagie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedue, zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mele seneng, lueq-lueq zikir juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mele bahagie, lueq-lueq zikir juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mele tenang, lueq-lueq berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Hanya dengan berzikir kepada Allah, atin tiang pelungguh senamian yan teicanin tenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senjate saq terakhir adalah tilawatil Quran, kereng-kereng bace Al-Quran. Subhanallah, lamun yaq kadu telu senjate niki, sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Di dunia kita baik, di akhirat kita baik, dan wajib akan dijauhkan neraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neraka di akhirat adalah tesiksaq siq api nerake. Nerake leq dunie adalah fi qulubihim maradum fazadahumullahu marada. Leq dalem atim sakit, leq dalem atim susah, terumbuq penyakit isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq leq akhirat ande tetame nerake, dinaraq dengan ataon, jamaah. Lamun leq mangkin temidap nerake, selapuq dengan serminanem nyebeng totolaim, jamaah. Sai-sai ndeq girang dateng jung masjid. Sai-sai ndeq girang zikir, sai-sai ndeq girang bace Al-Quran. Ie wah dalem irup niki nyebeng totolain, jamaah. Tolain nyebeng, tolain nyebeng, jarang tersenyum dalam hidup ini, jamaah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran, "Wa man a'rada an zikri," sai-sai ingkar daripada zikir, ingkar daripada peringatanku, ndeq uah lalo juk masjid, ndeq uah zikir, ndeq uah bace Al-Quran, fa inna lahu ma'isatan danka, yan teicanin irup sempit siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, susah doang araq leq dunie niki, jamaah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, leq akhirat lemaq yan tebangkitan dalam keadaan buta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melalui Ramadan ini, mari kita amalkan tiga senjata tersebut agar kita diberikan ketenangan, kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan dalam irup niki mengatakan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai kene cinta kepada Rasulullah, laguq ndeq uah dateng juk masjid, ndeq uah zikir, ndeq uah bace Al-Quran, fahuwa kazib. Ie aran teparan dengan lekak leq dunie niki, jamaah. Kali sekali, sai-sai kene diriq kangen juk Rasulullah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi dia tidak pernah datang ke masjid, tidak pernah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah membaca Al-Quran, maka dikatakan bohong oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga napi basen ulama malik, jamaah? Sai-sai kene diriq cinta juk Rasulullah, sai-sai kene diriq jari dengan solah leq dunie niki, jamaah. Karena lueq dengan leq dunie niki mun paran diriq jari dengan solah, laguq ndeq uah gaweq saq lime niki, jamaah. Mumangkin kadim saq taon diriq im, kadim saq wikan diriq tiang pelinggih senamian, aku ni solah ke ndeq leq dunia. Saya ini orang baik atau tidak? Karena lamun tarekeng nilai diriq, selapuq diriq paling solah, jamaah. Ndeq muah sembahyang, tetep paling solah. Ndeq muah lalo ngaji, tetep paling solah. Ndeq muah berjamaah, tetep paling alim unim kene diriqin, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga jamaah, napi base niki jamaah? Khamsun kana alaihinna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wat tabi'ina bi ahsanin. Araq lime perbuatan saq tetep gaweq siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tetep tegaweq siq orang-orang tabi'in dan pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq solah, jamaah. Sehingga yang pertama, luzumul jamaah, tetep gaweq sembahyang berjamaah. Tetep gaweq sembahyang berjamaah. Ndeq nuah ndeq berjamaah dalem idup niki, jamaah. Sehingga pelungguh de senamian, lamun tetu pengikut Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, silaq rajin-rajin gaweq sembahyang berjamaah. Yang kedua, wa ittiba'u sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, wa imaratul masajid, dan dia memakmurkan masjid. Yang keempat, jamaah, tilawatil Quran, selalu membaca Al-Quran. Yang terakhir adalah jamaah, wal jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pelungguh de senamian hari ini, kalau kita semua ingin dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mari kita datang berjamaah dan memakmurkan masjid. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik di dalam Al-Quran, "Fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkaru fihasmuh." Di dalam rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diizinkan untuk mengangkat suara kita dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di masjid ini kita datang berzikir. Dendeq datang ngeraos. Dendeq datang raos dunia. Dendeq takaduan masjid untuk berdagang. Kadang-kadang kita selesai berjamaah, duduk-duduk, Jokowi mut raos. Tokol-tokol, ajin minyak goreng mut raos, jamaah. Hei, bagaimana kita mau bahagia? Ingat-ingat jamaah, masjid ini tempat orang ibadah, bukan untuk membicarakan yang lain-lain. Kadang-kadang mohon maaf, kita tidak sadar datang ke masjid maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeqman zikir, wah ngeraos, ndeqman entu ajin minyak, unin jamaah niki silaq. Nah, kadang-kadang kita seperti itu dalam hidup ini, jamaah. Subhanallah. Makanya dalam masjid ini jangan bicarakan dunia, jamaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, jamaah. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man takallama bi kalamid dunya fil masjid." Sai-sai ngeraos dengan perkataan dunia di dalam masjid. Sai-sai raos kepeng leq masjid. Sai-sai raos sampi leq masjid. Sai-sai raos pakaian di masjid. Sai-sai raos THR ndeqman sugul leq masjid, jamaah. Ni Pak Kepala Desa, nanti anak buahnya solat, pirana sugul THR uninen. Nah, jangan, jamaah. Sai-sai girang raos kalam dunia di masjid, jamaah, ahbatallahu amalahu arba'ina sanatan, akan dihapus amalnya selama 40 tahun, jamaah. Masya Allah, semelet. Kadang-kadang kelelahan berjamaah gara-gara raos kepeng, telang ibadat, dihapus amal oleh Allah selama 40 tahun, jamaah. 40 tahun. Lamun berjamaah, bareh to duah to ketuan, pira jin telekon. Nila, di assalamualaikum, ke bagus telekon, mana pira jinan. Allahu Akbar. Nah, silaq Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita memakmurkan masjid dengan berzikir kepada Allah, dengan banyak-banyak membaca Al-Quran dan selalu sholat berjamaah. Karena kenapa jamaah? Bedanya orang beriman hatinya itu hanya dengan datang ke masjid. Karena anu lueq, maaf, ndeq kasebut aran sekeq-sekeq, anu lueq di antara kita semua ngaji jaq dateng, laguq berjamaah jaq ndeq. Ni mohon maaf ini, kalau ada yang itu dawek silaq tulak. Subhanallah, kadang-kadang songkot, anu pengot tentang jamaah, laguq berjamaah ndeq muah jamaah silaq. Ilmu banyak, dipanggil ustad, dipanggil tuan guru, dipanggil kiai oleh orang lain, tetapi jauh dari masjid. Tidak ada gunanya, Pak. Tidak ada gunanya, Bu. Subhanallah. Berjamaah mumpung masih hidup. Enggaq enton taek berjamaah, demen wah mate. Enggaq enton taek jok masjid, demen wah mate. Tetopong, Allahumma salli ala Muhammad. Tindoq leq masjid nongaq. Ini saq solah laloq Masjid Durian ni. Laeq jadi kuah dateng berjamaah. Nani jaq melet dateng berjamaah. Saya endeng menaq. Melet dateng berjamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman itu di dalam hati. Makanya Allah membedakan orang yang beriman di dalam hatinya adalah dengan masjid jamaah. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innama min taqwil qulub, min taqwal qulub." Sai-sai jamaah membesarkan syiar Allah di masjid. Makanya saya bangga dengan masjid yang ada di Durian ini. Entah Bapak Kepala Desa, entah Bapak Kadus, entah remajanya, sudah luar biasa dengan mengadakan pengajian. Itu adalah termasuk daripada taqwal qulub, takwa hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lueq dengan dalam hidup niki, awak doang takut leq Neneq, laguq atin ndin takut jok Neneq jamaah. Masya Allah, potongan jaq baraq base Bodak, bodo-bodo tokok, bodo-bodo ngelokok jamaah. Woi, alim ruen, laguq demen ngebang, ndin wah dateng sembahyang jok masjid jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin tiang jelaskan sama pelungguh senamian, bagaimana tiang pelinggih senamian ini agar selalu menghidupkan sholat berjamaah dan selalu membaca Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam sebuah hadisnya, "Wa man dawama ala sholatil khamsi fil jamaah," sai-sai tetap berjamaah sholat lima waktu leq dalam masjid jamaah, a'tahullahu ta'ala khamsatu khisalin, yang tetebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala lima perkara dalam hidup ini jamaah. Sai-sai tetap gawean wajib yang tebayah cash siq Allah Subhanahu wa Ta'ala lima kemuliaan di dalam hidup ini jamaah. Yang pertama jamaah, yarfa'u indahu daiqul ais, yang tecabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala hidup susah jamaah. Ndeq miaq taicanin susah, timam ndeq bedoe kepeng, tetep ngeleliq jamaah. Timam ndeq bedoe kepeng, tetep senyum jamaah, karena pelungguh senamian selalu sholat berjamaah. Lamun dengan ndeq wah berjamaah, timan ndeq bedoe kepeng, tetep nyebang jamaah. Timan bedoe kepeng lueq, tetep susah jamaah. Yang kedua, wa yarfa'u indahu azabul kabri. Lemaq lamun mate, ndeqn yaq tesiksaq siq azab kubur jamaah. Yang ketiga jamaah, wa ya'ta kitabahu biyaminih. Yang tebeng kitaben besok di kanan, menunjukkan bahwa dia orang yang selamat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, wa yamurru ala sirati kal barqi. Ketika pelungguh senamian lemaq eleq tete siratal mustaqim, saq kebeleqin jamaah, pitu belahan daripada rambut pelungguh senamian yaq melampaq baraq burak. Was uninan. Sai no? Oh, Pak Kades Durian. Kembeqin? Wan berjamaah laeq unin jamaah. Padahal kemokoh niki silaq nggih. Laguq karena selalu berjamaah, dia jalan seperti kal barqi, seperti burak jamaah. Yang terakhir jamaah, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Ia yaq boyaq leq dunia niki adalah tama sorga tanpa ada yang bertanya, jamaah. Isit repot leq dunia niki karena lueq pengetuanan, jamaah. Yaq mauq BLT laguq lueq pengetuanan, lelah laloq, jamaah. Ia yaq boyaq dalam idup niki kadit, yadkhulul jannata bighairi hisab. Kadit saq teicanin siq Allah Subhanahu wa Taala masuk sorga tanpa ada yang menanya, tiang pelinggih senamian, jamaah. Mari kita berdoa di hari ini. Mudah-mudahan kita diberikan sorga oleh Allah dan dijauhkan neraka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'u Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syahtika wan nar. Allahumma inna wa na'udzu bika min syahtika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Amin ya rabbal. Leq dalem pengajian kadang-kadang enggaq entat tebaraq upaq kance pire mauq. Mangkin yaq tiang becerite dalem kesempatan niki baru upaq ape mauq. Sai-sai berjamaah tebeng upaq lime siq Allah. Dicabut, napi aran? Dicabut hidup sempit. Yang kedua, akan jauh daripada azab kubur, diberikan tulisannya dari kanan, berjalan seperti burak, dan yang terakhir adalah akan masuk sorga tanpa ditanya. Mu mangkin niki napi yaq mauq lamun ndeq gaweq berjamaah. Karena lueq dengan cueken doang, jamaah, timan ngebang pinaq diriq gedok, jamaah. Timan araq ngebang ndeq uah bae dateng berjamaah. Napi basen Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadisnya, jamaah? Wa man tahawana bis salatil khamis bil jamaah. Sai-sai ndeq girang sembahyang lime waktu, ndeq girang dateng berjamaah. Sai-sai ndeq uah berjamaah dalam hidup ini, jamaah. Aqabatullahu ta'ala bi isna asyara hisalatin. Yaq tebeng azab isiq Allah Subhanahu wa Taala due macem azab, 12 macem azab, jamaah. Apik-apik, sai-sai ndeq uah berjamaah, kenyeken masih irup leq dunie niki, yaq tetebeng 12 macem azab, siksaan isiq Allah Subhanahu wa Taala. Memangkin apik-apik, saq ndeq uah berjamaah, silaq dateng berjamaah, kadi saq ndeq teicanin azab niki siq Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, salasatun fid dunya, telu azab leq dunie. Wa salasatun indal maut, telu kenyeken mati. Wa salasatun indal qabri, telu leq dalem kubur. Wa salasatun indal qiyamah, telu lemaq leq jelo kiamat. Mun paran ndeq araq siksaan badeq, jamaah. Yang pertama, salasatun fid dunya, telu siksaan leq dunie. Apik ni, apik-apik silaq keluarge tiang kadim saq ndeq mauq siksaan leq dunie niki, jamaah. Yang pertama, jamaah, manik Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa salasatun fid dunya, tiga ketika dia di dunia atau kenyeken saq irup, jamaah. Yang pertama, tarfa'ul barakatu min kisbihi wa rizqihi wa malihi wa ahlihi. Yaq tecabut rezeki, yaq tecabut berkah irup misiq neneq. Yaq tecabut berkah rezeki misiq neneq, yaq tecabut berkah keluarge isiq neneq, yaq tecabut berkah umur misiq neneq, jamaah. Lueq dengan sugih laguq baraq potongan dengan jeleng, jamaah. Lueq anu sugih, kepeng lueq, bangket lueq, laguq lamun bedait kance nie, baruan okok ruen, jamaah. Mbe kenen, jamaah? Pakean bulat lengeq, jamaah. Jari haji, Songkoq ndin wah popoqn, kadang-kadang bulat 500, jamaah. Sujadah kadang-kadang sorbanan berambu, berambun belinggi, jamaah. Ndin wah lalo sembahyang berjamaah, jamaah. Ye ruan dengan sugih, tecabut keberkahan rezeki misi Neneq, jamaah. Lamun dengan ndeq girang berjamaah, bangket telueq laguq baraq ruan dengan jeleng, jamaah. Melet kaken es krim, laguq ndin bani meli siq kesugihan jeleng, jamaah, niki silaq. Makanya tiang pelinggih senamian yang kaya hari ini, kalau merasa selalu miskin, teicanin potongan baraq dengan jeleng, jamaah, berarti perbaiki hari ini. Mari kita datang berjamaah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dicabut keberkahan keluarga. Bilang jelot begejuh kance senine semamet. Semamet lalo selingkuh. Senine ngelining endah lain, jamaah. Bedoet senine, wer, teparan lalo ngaji, ternyate lalo ngelining endah lain, jamaah. Bedoet semame, teparan lalo mancing, ternyate ye lalo selingkuh, jamaah, niki silaq. Hati-hati silaq niki, ye ruan dengan ndeq wah berjamaah. Ndeq muah berjamaah. Silaq berjamaah agar diberikan berkah rezeki oleh Allah. Subhanallah, kadang-kadang ndeq sadar. Lueq dengan sugih leq dunie niki, anak ndin bau jari ape-ape, jamaah. Anu lueq dengan pegawe negeri jari, nie kepale sekolah, anak ndin bau jari ape-ape karena ndin wah berjamaah. Subhanallah, sangat menentukan berjamaah ini. Kadang-kadang kita tidak sadar, jamaah. Subhanallah, lamun yaq ndeq peririq diriq jelo niki, piran, jamaah. Kita cari keberkahan hidup. Kita cari keberkahan rezeki. Kita cari keberkahan keluarga lewat sama-sama datang berjamaah. Lamun bau, Ibu. Ibu. Kayun de tame surge kance semamen de? Kayun de? Dende nen berjamaah, dodoqn. Baraq entam saq masih beberayean laeq entan. Nindin wah lalo berendangan kance semamen berjamaah. Bedelok-delok dateng berjamaah kance senine semame. Bapak-bapak diajak istrinya berjamaah. Kadang-kadang berembe tande berjamaah senine, semame ndeq wah berjamaah. Berembe tan yaq pacu senine, kadang-kadang ite jari mame, ndeq tuah lalo ngaji, jamaah. Nah, inilah bapak-bapak tiang yang tiang hormati, silaq mangkin kita kembali dengan hidup berjamaah dan hidupi masjid tiang pelinggih senamian berjamaah. Yang kedua, jamaah, siksaan di saat hidup, jamaah, wala yuqbalu minhu syairu amalihi. Ndeqn yaq teterimaq selapuq ibadah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, ini ancamannya, jamaah, tidak diterima ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, jamaah, wa yanzi'u simalul khair min wajhih, telang tulisan cahaya kebaikan di mukanya, jamaah. Silaq bae, lamun dengan berjamaah selalu banyak senyum. Lamun dengan ndeq wah lalo berjamaah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan dicabut keberkahan mukanya. Makanya saya lihat ibu-ibu kalau rejing berjamaah, cantik, Bu. Inges, Bu. Timam jaq ndeq kadu pupur. Malah dengan saq kadu pupur ni, ye saq ngeri laloq baruq ni pelet ruan silaq niki. Jangan sudah, biasakan hari ini ibu-ibu agar pengeluaran tidak banyak, mulai pakai pupur dengan berwudu dan datang sholat berjamaah. Masya Allah, kalau kita sudah seperti itu, akan diberikan cahaya di dalam muka kita karena kita datang sholat berjamaah. Kalau kita tidak sholat berjamaah, silaq akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nur cahaya yang ada di dalam muka pelinggih senamian, jamaah. Makanya kalau kita enjoy, tidak sehat, jamaah, muka murung, berarti uwah ndeq gaweq berjamaah. Nah, inilah pelajaran bagi kita, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir adalah wa yakunu baghidam fi qulubin nas. Niki yang paling parah. Semua orang membenci kita, jamaah. Yang tetebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, aten manusie niki yaq meriq leq dengan saq ndeq wah berjamaah. Silaq bae, seninet meriq leq ite. Tetangga benci kepada kita, manusia benci kepada kita karena kita tidak sholat berjamaah. Kalau kita sholat berjamaah, semua senang kepada kita. Pak Kadus senang kepada kita. Mula ndeq mamauq BLT, tetep beng BLT jamaah. Niki silaq nggih. Nah, silaq sama-sama sholat berjamaah. Laguq dendeq pinaq jari dalil. Maik lalo berjamaah, kadeq saq mauq BLT, unin jamaah. Demen ndeq mauq BLT, engkah lalo berjamaah. Karena araq dengan, demiq sugulan hadis niki, yang tebeng rezeki siq Neneq. Kebetulan dia adalah seorang pedagang bakso. Saya ceramah dengan dia, lah kalau Mas pergi berjamaah, wajib baksonya akan laris. Dia datang berjamaah, akhir 1 bulan dia berjamaah, bakso ndeq niniq laku jamaah. Datang kepada tiang, dia bilang apa? "Ini Pak Tuan Guru bohong," katanya. "Makin saya berjamaah, bakso saya makin tidak laku." Ini jamaah niki nggih. Nah, artinya berjamaah ini ketenangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita sudah tenang, rezeki akan datang sendiri. Kalau kita sudah tenang, kebahagiaan akan datang sendiri kepada pelungguh senamian jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hati-hati. Kalau orang tidak berjamaah, akan diberikan azab ketika meninggal dunia dengan tiga azab. Nah, niki silaq. Lemaq serminan jamaah. Sai-sai ndeq wah berjamaah, anden mate, wajib pendait saq telu niki jamaah. Yang pertama, manik Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jamaah, "Fataqbadhu ruhuhu atsyan wa ja'ian." Yang tecabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nyawe dalam keadaan lapah, kance melet ngenem. Baraq ruen sampi, baraq unin sampi lamun tecabut nyawe nen jamaah. Oh, unin dimin mate jamaah. Melet lalo ngenem, tetep beng ngenem, menutaq jamaah. Coba lihat caranya orang meninggal dunia sekali. Apa pekerjaan orang ini? Lamun dengan ndeq wah berjamaah, coba telitin. Wajib dia ketika dicabut nyawanya oleh Allah dalam keadaan lapar dan dahaga. Ngangaq doang jamaah. Din tao kene la ilaha illallah. Yang kedua, jamaah, wa yasydaddu naz'uhu. Dicabut keras oleh malaikat. Mula kan alus-alus, onen tecabut jamaah, apik-apik. Laguq niki merembot isiq malaikat jamaah, karena kita tidak berjamaah. Yang ketiga jamaah, napi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan dia keluar tanpa iman. Din tao kene la ilaha illallah, din tao sebut kalimah la ilaha illallah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau di dalam kubur akan diberi siksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tiga jamaah. Yang pertama, fayus'aluhu Munkarun wa Nakirin bisyiddatin. Ketika ditanya oleh Mungkar dan Nakir dalam keadaan tesemprak jamaah. Lamun teketuan kadu base durian, jelap teketuan. Apa unin malaikat kadu base durian? "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Demen bejawab, langsung tak bejawab kene, "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi." Laguq lamun mate ketuan base polisi, "Man rabbuka?" Unin silaq niki. Wajib kita akan menjawab seperti itu. Makanya mudah-mudahan malaikat ini pakai agol durian. Kadin saq agol durian, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Kan demen jawab silaq niki. Tapi kalau dia pakai agol, tidak agol durian, jaq parah jamaah. Atau bejawab, payu begigit jamaah. Kemben? Karena kita tidak pernah datang sholat berjamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya adalah wa zulumatil qabri, kubur nian peteng dindeng jamaah. Anu peteng di dalam kubur jamaah. Tidak ada ketenangan di dalam kubur jamaah. Yang terakhir adalah wa daiquhu, disempitkan di dalam kubur. Barum tame langsung tejepit siq kubur jamaah. Langsung brrr, langsung lebih tolang-tolang kita semua jamaah. Makanya lueq dengan beketuan, tetun tuan guru, lamun ndeq sadu mate lemaq aru, ni kenen silaq niki. Araq ndeq sadu, silaq mate, nanti telepon tiang, oh tetun tuan guru, base silaq niki nggih. Nah, inilah Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. disiksa-siksa bagi orang yang tidak pernah datang sholat berjamaah. Sehingga mangkin sila, Bapak, Ibu yang tidak pernah sholat berjamaah, mari kita datang di masjid ini untuk datang sholat berjamaah agar diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, cara memakmurkan masjid yang kedua adalah dengan banyak-banyak membaca Al-Quran. Kali sekali, cara memakmurkan masjid yang kedua adalah dengan banyak-banyak membaca Al-Quran. Nabi Musa pernah dibilang sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Musa," ya manik Allah, "Eh Musa, inni a'taitu li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuraini." Yaq kebeng juk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua cahaya. Dua cahaya yaq tebeng koliq juk umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai la yadurruhum zulumatani, kadim saq ndeq terimaq dua kegelapan, jamaah. Napi base Nabi Musa, "Wa man nuraini ya Allah, mbe dua cahaya saq tebeng koliq juk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Yang pertama, nuru Ramadan wa nurul Quran. Yang pertama adalah cahaya Ramadan, yang kedua adalah cahaya Al-Quran, jamaah. Mbe kegelapan, jamaah? Wa mazulumatani, mbe aran kegelapan, jamaah? Zulumatil qabri wa zulumatil qiyamah, yaitu gelapnya alam kubur dan gelapnya hari kiamat. Maknanya, jamaah, jangan pisah antara Ramadan dengan membaca Al-Quran. Jangan pisahkan membaca Al-Quran dengan pelungguh senamian hidupkan bulan Ramadan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kembeq nampot yaq baca Al-Quran, jamaah? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatam mir rabbikum." Eh manusia, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah datang peringatan dari Tuhanmu. Al-Quran ini adalah peringatan bagi kita, namun kita semua tidak pernah membaca Al-Quran. Berembe tat yaq pahami Al-Quran, jamaah? Yang kedua, jamaah, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa syifaun lima fis sudur," menjadi obat di dalam hati pelungguh senamian. Semaiq miaq susah, ndeq muah taon baca Al-Quran. Semaiq yaq teicanin sakit, kadang-kadang kita tidak pernah membaca Al-Quran. Dari itu, saudara-saudara tiang, Bapak Ibu yang tiang muliakan, di bulan Ramadan ini jangan lewatkan sedikit pun untuk tidak membaca Al-Quran, terutama datang tadarus ke masjid. Makanya sering yang bilang, bapak-bapak kalau sudah merasa tua hari ini, wah ndin araq balung miaq meno-meni kance seninem, niki masjid toq tedem silaq niki nggih. Masih juaq to bale, ndeq miaq tao kembeq-kembeq ibu un, saraqan niki tam tedem silaq niki jamaah. Niki tam ngalaq jamaah. Niki tam mesare, mumpung bertemu dengan bulan Ramadan. Kita hidupkan Ramadan ini dengan memakmurkan masjid, dengan banyak-banyak membaca Al-Quran. Bila perlu, tiang tantang jamaah yang ngaji hari ini, lamun bau jaq kadis saq namatan leq bulan Ramadan niki. Lamun bau jaq kadin saq tiang pelinggih senamian berusaha tamat Al-Quran di bulan Ramadan ini. Kadin saq kembeq jamaah, lemaq ada menjadi bukti tiang pelinggih senamian bahwa ketika kita nanti meninggal dunia, benar yang diucapkan oleh talqin yang, "Wa ma imamuka," apa saq jari pemimpinmu? Kita boleh menjawab, "Al-Qur'anu imami," Quran adalah imamku bagi dengan saq tetep baca Al-Quran. Lamun dengan ndeq uwah baca Al-Quran, "Wa ma imamuka," ndeq naon yaq muni jamaah. Wajib miaq ngeraos kene ndeq naon jamaah, karena kita tidak pernah hadir datang membawa Al-Quran dan membaca Al-Quran. Sehingga mangkin silaq keluarga tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita buktikan iman kita. Mari kita buktikan keikhlasan kita di bulan Ramadan ini dengan hidupkan masjid ini, datang solat berjamaah dan datang baca Al-Quran. Karena napi jamaah, lamun mandeq peririq diriq meleq bulan Ramadan niki, nanti sesudah Ramadan pun kita akan jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Ramadan niki adalah tempat kita kursus, tempat kita napi aran, memperbaiki diri agar sesudah Ramadan itu kita kayun dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hari ini tiang nunas sama kita semua agar kita semua tetap iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa rindu kepada Allah, silaq datang juk balen Neneq. Barang siapa ingin bertemu dengan Allah, silahkan datang mencari rumahnya Allah. Karena lamun miaq bedait kance kepale dese, bedait te mele langan, ape unin kepale dese, Pak Kades, araq perlu sekediq, ape unin tekene siq Pak Kades, bareh to kantor tot ngeraos, bareh to bale tot ngeraos, lamun te jaq kurang pas idapen jamaah. Begitu juga kalau kita salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan saq girang sembahyang eleq bangket, din bedait kance Neneq jamaah, lepang kance bedait jamaah. Dengan saq girang bedait sembahyang leq sedi rurung, napi kancen bedait, tukang ojek kancen bedait jamaah. Nah, kalau pelungguh ingin khusyuk, ingin tawaduk bertemu dengan Allah, mari datang masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Masjid Allah adalah inilah rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah Masjid Baitullah adalah masjid rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita berdoa, mudah-mudahan kita diberikan sorga dan dijauhkan oleh neraka. Ilahi lastu lil wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan zunubi fa innaka ghafiru zambil azimi. Ilahi lastu lil firdaus wala ala naril jahim. Wahab li bata zunubi fa inna ghafiru zambil azim. Wahab li tau waghfir zunubi fa ghafiru zambil azimi. Amin ya rabbal. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, orang-orang yang selalu baca Al-Quran ini akan diberikan cahaya oleh Allah, akan diberikan obat oleh Allah, akan diberikan petunjuk dan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis, mungkin ite ndeq tuah roahan inaq amaq, mungkin ndeq tuah roahan papuq baloq selame niki jamaah. Mari di bulan Ramadan ini kita roahkan keluarga kita dengan membaca Al-Quran. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik dalam sebuah hadisnya, "Man qara'al Qur'an," sai-sai tetep bace Al-Quran, sai-sai sering bace Al-Quran dalam hidupnya jamaah, "fastazharahu," Kemudian dia mengamalkan Al-Quran, jamaah. Selanjutnya, jamaah, fa ahillu halalahu. Dia memakan barang yang halal, jamaah. Wa harrama haramahu, dan menjauhkan barang yang haram, jamaah. Pertama, adkhalahul jannah, wajib tetebeng surga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa syafa'uhu, yaq kanggo bau syafaat, fi asyratin min ahli baitihi, bau beng syafaat 10 ahli keluarga, jamaah. Manik Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wajabat kulluhum, wajabat lahumun nar. Walaupun saq 10 niki, wah te wajiban tame nerake siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kari sekali, sai-sai sering bace Al-Quran, jamaah, pertame, yan tewajiban tame surge. Siq kedue, jamaah, baun sepaat 10 keluargen saq wah mate, walaupun wah tekerem leq dalem nerake, jamaah. Wah tame leq dalem nerake keluarge anden, jamaah, itu diangkat oleh Allah kalau kita baca Al-Quran, jamaah. Makanya lamun ndeq bedoe kepeng siq meroahan dengan toaqm, lamun ndeq bedoe nasiq siq meroahan dengan toaqm, bacakan dia Al-Quran, jamaah. Walaupun sudah masuk neraka, akan diberikan syafaat oleh kita karena membaca Al-Quran di dalam kehidupan tiang pelinggih senamian, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kata terakhir, Sayyidina Ali menegur kepada kita. Sayyidina Ali mengingatkan kepada kita, jamaah. Mudah-mudahan ini menjadi ingatan bagi kita yang menjadi kepala dusun, yang kita menjadi tokoh agama, tokoh masyarakat. Kadin saq tiang pelinggih senamian bau bimbing keluarge tiang pelinggih senamian, masyarakat pelungguh senamian, kadin saq bareng-bareng tame surge. Dendeq sekedar jari kadus, enggaq entot tampil, pabab saq bagi beras doang, jamaah. Dendeq saq jari kadus, enggaq saq tot repot, lalu bagian BLT doang, jamaah. Mari kita tampil sebagai kadus, ajak dia solat berjamaah. Eh, amaq, entet lalu berjamaah. Eh, inaq, entet lalu berjamaah. Kadin saq jari kadus yang bermanfaat untuk kehidupan dunia dan akhirat. Masya Allah, dia berat jadi kadus, jamaah. Enggaq nian mauq, tesempataq, tesiliq, jamaah. Namun kalau ingin bahagia jadi kadus, ajak dia solat berjamaah. Laguq kadang-kadang, mohon maaf, kadus ndeq wah berjamaah kadang-kadang, jamaah. Berembe entan masyarakat ndeq berjamaah. Laguq tiang bangga di Durian niki, kades tetep berjamaah, jamaah. Itu kebanggaan di Durian. Makanya kadang-kadang masyarakat ape uninen, berembe entan tiaq solah irup leq dunie, kadus doang di nuah penggitan juk masjid uninen, jamaah niki nggih. Enggaq entan taek juk masjid, lamun umuman BLT doang, jamaah. Kance lamun umuman posyandu doang, jamaah. Nah, silaq saya mohon kepada seluruh kadus yang ada di Durian ini, wabil khusus Pak Kades, seluruh stafnya, mari berjamaah agar rakyat kita seluruhnya ikut berjamaah, jamaah. Karena kembeqin, lamun pemimpin ndeq berjamaah, lamun pemimpinnya tidak berjamaah, Allah akan menurunkan 70 laknat setiap hari, jamaah. Sai-sai ndeq irupan masjid, jamaah. Sai-sai ndeq irupan masyarakatnya untuk solat di masjid, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yanzulu laknatullah fi kulli yaumin sab'ina marrah. Yan tebeng 70 laknat siq Allah setiap jelo, jamaah. Dengan keluarge saq bedoe senine semame, ndeq muah dodoq semame lalo berjamaah, ndeq muah tenaq senine lalo berjamaah, yam teturunan 70 laknat eleq balim bilang jelo, jamaah. Makanya ibu-ibu, tolong dodoq semame berjamaah. Dendeq ndeq dodoq, sering tiang pengesah. Bapak-bapak ni lamun tedodoq kene as-salatu khairum din mele, salatu khairum minan naum din mele, berembe taq dodoq jamaah. Enggaq-enggaq niaq muni paling solah, as-salatul janazah rahimakumullah. Insyaallah bapak-bapak akan bangun silaq niki, jamaah. Pak Kades, coba ada perdes dibikin, tapi ndak boleh, nggih. Coba ie entan ngelining, as-salatul janazah rahimakumullah, uni ngelining, kadi saq talik berjamaah silaq niki, nggih. Karena dalam irup niki, dinaraq dengan ndeq takut mati, jamaah. Lamun mayur mati jaq, wajib punya dateng berjamaah, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, dalam sebuah bale, araq kanak ndeq lalo sembahyang. Kadang-kadang ite pade anakem ndeq lalo berjamaah, kawen ndeq mendodoq jamaah, simem kangen lalo eleq anakem, jamaah. Aneh dodoq anakem sembahyang tu, muk sayang laloq namaq, unin ndeq dodoq sembahyang. Ingat-ingat, laknat Allah menunggu di rumah pelungguh senamian yang tidak pernah solat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga inilah peringatan Sayyidina Ali. Mudah-mudahan peringatan ini menjadi ingatan bagi kita agar kita diberikan hidup baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen Sayyidina Ali, jamaah karramallahu wajhah, "Ya'ti 'alan nasu zamanun," yang datang lemaq di dalam manusia itu suatu zaman, jamaah, "la yabqa minal Islam illa ismuh." Ndeq naraq tinggal daripada Islam kecuali nama. KTP doang Islam, laguq sembahyang ndeq, jamaah. KTP doang Islam, laguq berjamaah ndeq, jamaah. Yang kedua, jamaah, "Wala minal Quran illa rasmuh." Ndeq naraq tinggal daripada Al-Quran, jamaah, kecuali tulisan saja. Ndeq naraq dengan amalan Al-Quran, jamaah. Yang terakhir, jamaah, napi basen Sayyidina Ali, jamaah, "Ya'muruna masajidahum wa kharabin min zikrillah." Beleq masejiten, laguq ndeq naraq dengan zikir jok Neneq, jamaah. Beleq masejiten durian ni, laguq mudah-mudahan, insya Allah, setiap tiang lewat, apalagi solat maghrib, ndeq nuah ndeq due sap, jamaah niki nggih. Ini juga syukur, jamaah, daripada di tempat lain araq sesap setenge, jamaah niki nggih. Biaran sesap setenge dengan toaq kance kanak doang kene Allahu Akbar, jamaah niki nggih. Nah, silaq Pak Kades, silaq keluarga tiang yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita, jangan masjid saja yang besar, tapi isinya kosong. Anda akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe contoh, bagaimana Lombok Utara itu, sebuah masjid ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ndeq nuah kadun berjamaah. Ndeq nuah kadun berjamaah. Subhanallah, tiangnya itu begini besarnya, jamaah. Besinya itu begini besarnya, jamaah. Tapi Allah kalau sudah murka, ndeq-ndeqna besi baraka beleq meno, jamaah. Besi baraka dunia niki hancur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Nah, dawak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang bisa tiang sampaikan sore ini. Dengan kesimpulan pengajian silaq, mumpung masih hidup di dunia niki, silaq kita datang kepada Allah. Dengan datang ke masjid, jangan bicarakan dunia di dalam masjid, jamaah. Karena sai-sai bicara dunia di dalam masjid akan hancur amalnya 40 tahun, jamaah niki nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kesimpulan daripada pengajian niki, jamaah, Ramadan adalah bulan maghfirah, Ramadan adalah bulan rahmat. Sai-sai ndeq mauq rahmat, sai-sai ndeq mauq ampunan Allah leq bulan Ramadan niki, maka dialah orang yang rugi, jamaah. Ndeq melalu ngaji sejelo, rugi, jamaah. Ndeq berjamaah, rugi, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Allah memberikan dua cahaya sama pelungguh senamian. Kade saq selamat daripada dua kegelapan. Mbe cahaya? Cahaya yang pertama adalah Ramadan, yang kedua adalah baca Al-Quran. Musilaq mangkin selalu hidupi dengan senantiasa membaca Al-Quran. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan yang selanjutnya, senjata orang yang beriman itu ada tiga. Tolong diingat, senjata orang yang beriman itu ada tiga. Yang pertama, masajid, yaitu masjid. Yang kedua, zikrullah, zikir kepada Allah. Yang ketiga adalah, napi jamaah? Yang ketiga adalah qiraatil Quran, membaca Al-Quran. Subhanallah, lamun tuah irup leq masjid, kita datang zikir, kita datang baca Al-Quran, insya Allah kita akan diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudawak jamaah, ini sudah 5.30 lebih. Mohon maaf, ibu-ibu, jangan ngerumun niki nggih. Lupaq tiang niki silaq. Karena habis ini tiang juga langsung ke Narmada, jamaah. Dari Narmada langsung ngisi di Borok nanti malam, jamaah niki nggih. Mu ampura, itu saja yang tiang sampaikan, Pak Kades. Mudah-mudahan Pak Kades yang gagah selalu berjamaah niki nggih. Nah, silaq niki, Katuan Mahlan, itu saja. Mari kita berzikir, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan zahir batin untuk melaksanakan ibadah puasa. Mudah-mudahan dibuka hati kita untuk datang salat berjamaah, hidupkan masjid, dan senantiasa zikir dan membaca Al-Quran. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. La haula wala quwata illa billahil. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Mu silaq kita zikir sedikit saja, mumpung kita hari ini adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekediq jamaah, paling araq due liut doang jamaah. Insyaallah, ndeq niaq bansu kolak niki nggih. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasul. La ilaha illallah Muhammadur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, panjangkan umur kami yang hadir pada hari ini, ya Allah. Wa sahih ajsadana, berikan badan sehat kepada kami, ya Allah. Wa wasi' arzakana, luaskan rezeki kami, ya Allah. Wa qada hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah. Tunaikan hajat kami dunia dan akhirat, ya Allah. Wa ilal khairi qarribna, juk saq solah dekati kami, ya Allah. Wa lisyarri abidna, juk saq lengeq jauhi kami, ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami yang hadir pada hari ini, ya Allah. Ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa anak-anak kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa seluruh keluarga kami, ya Allah, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia, ya Allah. Allahumma sallimna min Ramadan wa sallimhu minna. Ya Allah, selamatkan Ramadan kepada kami, ya Allah, dan selamatkan kami bertemu dengan bulan Ramadan, ya Allah. Allahumma, ya Allah, di antara kami hari ini, ya Allah, ada yang sedang Kau uji dengan sakit atau kurang sehat, ya Allah. Kami mohon berikanlah kesembuhan dan kesehatan-Mu, ya Allah. Di antara kami hari ini ada Kau uji dengan masalah dunia, ya Allah. Berikan jalan keluar dari masalah yang kami hadapi, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma, ya Allah, bukakan hati kami, ya Allah, agar mau memakmurkan masjid, ya Allah, dengan datang solat berjamaah dan datang berzikir dan membaca Al-Quran, ya Allah. Allahumma, ya Allah, jadikan kami ahli berjamaah, ya Allah. Jadikan kami ahli zikir, ya Allah. Jadikan ahli bertaubat. tobat, ya Allah. Allahumma ya Allah, subhana rabbika ya gani ya karim. Bareng-bareng jamaah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil. Al-Fatihah. Nggih jamaah, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil falah wal ma ila qamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.